Masing mol kwchangma jora kami amchaio tongnai kwrwi nukhungni bororok kanmung chumungni biyaro kwlai tongnai hapung hor kolokma hor ganao tongwi ainai tongnairok Tiprasarokno thangwi chubaikha. Omo hai kanmung chumung biyaro kwlai tongnairokno maya gwnang kha gwnang Tripura hasteo tongya phano phatar hasteo seba khlai tongnairok lenama salo nogo phaima jorao dophani bororokno hamjakmani bisingtwi masing molni kwchangma jorani ri kutung thangwi bagwikha. Aborok wngkha Tiprasa Sengkrak Motha. Borok taklai bisio Kailasahar Demdungni lai thangnai salo Kanchanpuro Nagorik Suraksha Moncho Media Convention themrang borokni yago swi tok pun haikhe bui butharjaknai takhuk Biswajit nukhungo thangwibo borokni je chuksak rang chubakha tei o kamio thangwibo o kamini kwrwi nukhungni borokno thangwibo ri kutung bagwikha masing molni. Aboni yagulo Mohanpur amchaio bo kwrwi nukhungni borokno thangwi bagwikha khungnwichi nukhungni borokno. Aboni ulo phasaro Khamting bario thangwi khungnwichi nukhungni bororokno masing molni ri kutungbo thangwi bagwikha o kamini kwrwi nukhungni bororokno. O kamio thangwi bagmani ulo haino hai ADC amchaini Budrai kamio khungnwichi nukhungni bororoknobo masing molni ri kutung thangwi bagwikha. Tiprasa sengkrakrokni naharmung wngkha. Tiprasa sengkrakrokni naikolmung eba naharmung wngkha dophani bororok machaya manwngya biyaro kwlai tongnairokno chubanani. Abono karwibo borokni naharmung wngkha Tiprasa dophani sikla cherairokno thinango bahai khe tabuk baksa baksa bororok drugs charai chuak nwnglaiya haino lama kwlai tongnai o bororokno bahai khe thinango birindiya swnamwi mano. O samung bwtang phaisingbo borok uansukjak, borokno bahai khe samung phwrwngmani bisingtwi birindiya wngwi mano, aboni phaising borok samung bwtang naharnai. O naharmung phaisingno samung khlai tongo Tiprasa Sengkrak Motha. Tinini chubamano twi Tiprasa Sengkrak Mothani kasko Padma Kumar Debbarma kokthumni bisingtwi sakha. Abono karwibo tinini pandao manjaknani kokthumno sai khwnarikha. Chwng o masing molo chwng total 80 family no chwng tabuk swk jora, tini swk jora twi rwjak kha. Hwnkhe obo rwjak kha chwng Demdum kamini, Demdumni chini takhuk Biswajit Debbarmani para o rwkha 20 family no. Hwnkhe aboni yagulo chwng Tomakarik Sonitola, Sidai Mohanpur area o rwkha 20 family no. Aboni ulo chwng tini no tei kaisa wngkha o rwkha, paran bumung ko Khamtingbari, Khamtingbari o, Molsom kami o chwng aro 21 family no tabuk no rwi phaio. Hwnkhe oro o chwng tabuk 18 family no chwng oro tabuk rwkha. Hwnkhe omo hai khe chwng eko chini o je masing mol ni komol je rwnani program chwng tini si jora twi oswk family no chwng rwi mankha. Hwnkhe norokni bodol bo nokthok ta wngo Tiprasa sengkrak je tabuk chini dophani sikla cherairok mai phuji khlaina muchungo borokno je phwrwngmano bahai khe phwrwng khe swrwngmani bisingtwi borok hai phuji rogo thangwi mano. Amtwi process rok to de tong nokni sengkrak mothani bwkhaktwi swrwngmung rok rinani bagwi. Chini sengkrak mothani uansukmung chwng to onek bosor wngkha chwng sengkrago chwng sebogo chwng samung khlaimani. Hwnkhe chwng muchungo chini Tripura hani chini Tiprasa rok je chakri maya wngwi kwlai tongnai rok tai o chini Tripura hani je nukhung kwrwisa nukhung rokni ba jekunu nukhungni wngthun chwng obo hai cherai rokno chwng basic training phwrwngwi army o thanani bagwi je je training nango, je je bo khlaina nango a khlaimungno chwng bono phwrwngnai, hwnkhe a phwrwngmani bisingtwi borok thangwi jate aro o kuno problem wngyawi jemon khaprumnani, hwnkhe sit up khainani, nini bibinno kichu kwbangma tongo, uko dwkhwi, uko dwkhwi rok, particle rup rok khlainani, aborokno chwng borokno basic training phwrwngnai, hwnkhe minimum chwng phuji o thanani hinkhe 15 minute o 5 kilometers khaprum manani nango. Abo jodi nwng khaprumwi mankha hwnkhe nini army o nwng chakri khainani moto upojukto wngo. Chwng abono chwng borokno swnamwi rwnani bagwi chini je chuti o phainai rok, jemon chwng tini chuti o phaiwi chwng kwtham oro o chini donation khlainani bagwi chwng jora rwi mankha. Obo haino chwng hai kwbangma chini sengkrak mothao to kwbangma borok tongo. Kaisa ya kaisa maso khoroknwi khoroktham chuti phaio. Chwng kaisa center swnamnai. A center o chwng borokno o basic training rwnani bagwi chwng sara Tripura o awaimung rwnai. Tei nokni channel tini Swrang Chati no chwng belai khe hambai. Chini o chwng uansukmani no norok Tripura hani chini takhuk chwngno pusugwi rima hwnkhe chwng borok chwngno, chini Tipra hani bororok jodi chwngno request khlaikha hwnkhe chwng request khaiya phano chwng uansukjak je chwng kaisa center khlaiwi chwng o chini Tiprasarokni bwsa chini bororok bekar tongnairokno chwng army ni sebok ba paramilitary wngthun, jekunu sebok wngthun chwng tlangnani bagwi, thangnani bagwi chwng kaisa basic training bonono chwng phwrwngnai. Hwnkhe aro bo tei kaisa kok tongo, basic training ni bisingo bahai khe khainai hwnkhe tabuk to online form submit khaina nango. A process rok bo chwng jotono chwng phwrwngwi ribainai borokno. Bahai khe chwng nwng army ni online apply khainani nang, bahai khe nwng training thanani swkang nwng bahai khe nwng tiyar wngna nang, aborokno chini samung bwtangni bisingo chwng kaisa khopjak, abo main chwng, obono chwng belai kheno khatung khajagwi chwng uansuklaijak, chwng meeting khai phuru chwng o kokrokno salaikha je chwng basic training kaisa khlai lainani bagwi hwnwi. Belai kheno hambai chini Swrangchati channel no. Chwng Tiprasa Sengkrak Mothani wngwi tabuk swk jora June 2020 ni simi chwng chini Sengkrak Mothani je chubamung je khlaimani no chwng tabukbo choyaino khlai tongkho. Chwng tini swk swkangni simi kaisa chwng Omorpur area o yakung kosok khoroksa takhukno chwng GB hospital o admission khlaiwi bini aro chwng prai 30 theke 40,000 moto rang khoros khai bono chwng hamriwi nogo twlangwi hamri twlangkha. Aboni yagulo chwng o Champaknagar area o no kaisa Purnosri Rupini hinwi kaisa nukhung hamya muya nugwi chwng bono bo 10,000 rang rwui chwng bini nukhung khlai tini chubakha. Aboni yagulo chwng Borkathal area o bo Sumita Debbarmani nukhungo, bini nukhungo thangwi nai borok 8 bosor moto hamya kwlaijak hinwi chwng borno bo 12,000 rang rwui chubaikha. Tai chini sengkrak khoroksa Bisramganj ni thwinai, bini nukhungo bo chwng 30,000 rang rwui chubakha bini family no. Aboni yagulo chwng chini sengkrak rajani amolni takhuk Kumar Debbarma no bo chwng borom ri laikha. Teibo chwng rwlaikha chini Atharabula amchaio Chikonti Jamatia hinwi bo kaisa piles ni bimar manjak, bini nukhungo thangwi chwng bono bo rang 15,000 rang chubai laikha. Omo hai kwbangma chwng rang chubamani yagulo bo chwng thangnai wngkha o 20 tarikh o chwng Demdum ni wngkha o Biswajit, takhuk Biswajit bwtharjaknai nukhungo thangwi chwng bini nukhungo bo rang 27,000 rang chuba laikha. Tai a para o 20 family no bo chwng kombol rwbukha. Hwnkhe uswkang 22 tarikh o chwng Tomakarik Sonitola, Sidai Mohanpur area o, aro bo chwng 20 family ni bagwi chwng kombol rilaikha. Hwnkhe tini bo oro bo chwng o Khamtingbari o chwng 20 family no kombol tabuk chwng rwui paidrop. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai kheno tongthokjak. Chini takhuksong, chini bukhuksong, chini yapharmano kha kuphur bai yachakna rwkha, tai oroni o amchaini bororokno chwng belai belai khe hambai. Chini sengkrak mothani wngwi chwng Bharat hakotorni kwbangma jagao chini chakri khlaiwi tongnairok kisa misa je ajiui chwng chini Tiprasarokni bagwi chwng kisa je oro chubai manthamyani bagwi tei borok chini chubamungno yachakmani bagwi chwng o kamini borok tei o takhuksongno, o bukhuksongno chwng belai paiphlaiya hambai. Omo hai teibo boni amchai, obo hai amchairogo chwng teibo chubai manthun, tei chini takhuk sengkraksongbo chwngni o je chubamungno teibo yak kuar khe chubai manthun hwnwi ang chini sengkrak mothano jotono, mothani joto takhuk tei friends, ani sengkrak friends rokno ang paiphlaiya hambai yapharwi ang sengkrak mothani president wngwi tei chini executive takhuk Monu tai chini takhuk Jibon Debbarma chwng suti o phaiwi chwng obo hai khe je samung khlai mamani chwng belai kheno tongthokjak. O tongthokmungno chwng teibo lukuni chubamungni bisingtwi chwng chubai thangmano hwnwi ang kha khlaio. Hambai. Debbarma para, Borkathal Sidai Mohanpur, hwnkhe chwng chini sengkrak takhuk Jibon bo saka je chwng tamo uansugwi phailaikha. Tini uansugwi phaimani yagulo oro chwng 20 family no chwng chikonsa gift kombol chwng abo norokno yapharnai, norok hamya phano hinwi mano chini manwino, hai phano chwng khe kisa kwchangma molo ba chini je takhuk tei bukhuksong obo bai kisisa phano le katwi manthun hwnwi chwng nongni oro simiya chwng thangnai 20 tarigo Demdum chini bwtharjaknai Biswajit Debbarma bini nukhungo thangwi chwng borokno rang rok chubaikha. Tai aboni yagulo chwng a kamio no 20 family no kombol, obo hai kombol no chwng bagwi kha. Tai aboni yagulo chwng Tomakarik Sonitola, Sidai Mohanpur area, aro Tring Festival o 22 tarigo Aro bo chwng 20 family no kombol rikha. Tai chini tei kaisa, tini tei kaisa chini program tongkho, kombol tei 20 family no rwnai, chwng abo Khumulwng amchaio rwnai. Hwnkhe o chikonsa no norokno chwng kha bai hamjagwi norokno yapharna muchungmani bagwi chwng tini ma phaikha. Hwnkhe chini teibo uansukmung tongo je chini Tiprasa rok kwlwgwi tongjak dopha rokno chwng bahai khe rang puisa khurumpai khainani lama rok phwrwngwi man. Hwnkhe chini tei wngkha tongo chini sikla rok je tabuk kwbangma drugs chawi, phekjak manwi chawi, hamya samungo kwlai tongbaima rokno chwng aborokno hoito bahai khe kati rwui borokno chwng Indian Army o, CRPF, BSF, Navy amtwi hai rogo chwng borokno bahai khe chwng chakri riri man, aboni bo chwng kaisa lama khlainani uansuklai tonglaio, je chwng kaisa basic training center chwng kaisa khlainai, chini army rok je suti phainai rok phai phai phwrwngnai borokno khapurumnani jeni basic training jeta army sujaknani bagwi jeta nangmani, abono chwng chini o Tripura hao chwng kaisa center khuluknai. A center khulukmani bisingtwi kwbangma sikla rok jara phan seng gwnang, khapurum mannai, abo hai rok borok aro tai kisa lekha pora kwrwng borok aro o jodi army o jodi thana muchung hakai chwng bono thanani bagwi bahai khe nini puila tamo step nahana nang, a step no chwng phwrwngnani bagwi chwng kaisa center khuluknani hwnwi uansuklai tonglaio. Hwnkhe obo hwnkhe khaina thangbo tamo chwng norokno prochar khai rikhai, norok jodi chwngno nutugwi noni chwrai rok tong hakai norok rohor kaisa chwng successful wngnai, mane chini samung kubuino chwng khlai mankha hwnwi chwng uansugwi mannai. Aboni bagwi chwng para para o thang wngkhai chwng o kokno piro ba jani jani eko bwsa bwtwi rokno kaham khai tisanani bagwi kaham khai chwng wngkha rang puisani lama phunuknani bahai khe khlai man, aborokno chwng chini Tipra Sengkrak Mothani puila uansukmung. Hwnkhe chwng sudu rang puisa simi riya, kunu kunu jagao ekdom nangsukha. Hwnkhe abo hai poribar rokno chwng kisa misa rok rang rok rwi chubao. Hwnkhe je poribar o rugi, ekdom rugi, mane bini hamrinani moto rang kwrwi, abo hai family rok chwng kisa misa chubao. Hwnkhe porinani bagwi jodi kebo higher education porinani bagwi jodi keboni osubida wng tongkha, a jaga bo chwng chubao. Chwng joto kamio thang khe obo hai program bo khai khe chwng o kokno sabo, norok jodi uansugwi kha kaham bai, kha kuphur bai jodi norok chwngno sahok hwnkhe, chwngbo kha kuphur bai norokno chwng kisa misa je chwng ajimani hoite no chwng kisa misa thumlaiwi je rang phaimani, a rangno chwng tini o donation rwphaio. Chini bo kuno sorkarni hoite rang tubu maya, chwng je chakri ni beton mamani chwng bosoro 2000 khalaiwi thumlaio. Chwng chini oro 100, 200, 250 wngkha tongo, member tongo chwng. Aboni bisingo no chwng 2000 khe bosoro thumlaio, chwng chini gorib borokno chubana hwnwi. Tai maso 500 taka khlai chwng membership bo fee rwlai tonglaio. Chini o je Tipra ni je kwrwi nukhung rokno chwng bahai khe chubai man, aboni bagwi chwng o chwng chakri khaithe twino Bharat hani kwbangma jaga chwng pirjak, mobile bai chwng kok salaiwi, bahai khe chwng chubai mannai, tam khailainai hwnwi chwng rang thumlaiwi, obo hai kheno chwng jaga jaga chwng chini para rogo thangwi chwng chubalaio. Hwnkhe chini samung to norokno chwng je kisa samani norok buji narwkma khana, hwnkhe aboni bisingtwi norok jodi chwng bai contact khlai nokni tabuk chini takhuk Doinno Bahadur Molsom chwng bai contact khaiwi salaima hai kheno chwng aro thangwi nainai, abo hai family rokno chwng chubanani bagwi chwng chaitoknai, hwnkhe norokni chubamung mankhai chwngbo norokno chwng chubamung rwi mano. Hwnkhe aswk kok saliya, aswkno wngsitun, jotono hambai. Khai tini hambai. Tini 26 tarik 12 mas 2020 ni salo chini Khamthingpara ADC village o Molsom bosti o 20 poribar moto chini Tipra Sengkrak Mothani wngwi chini takhuk wngkosong Phuji Dol, Phuji Dol chini parani borok rokno belai khe changkha hinwi salai akoi borokno kombol kangsa kangsa phaimani norokno belai belai hambai ma rwo. Chwng oro obo chwng kunu politics ni uansuk ya, hai de, chwng borokni kaham nainai, bini borokni beton rokni bisingtwi kisa chubachu manmani bagwi paiphlai hambai ma rwo. Omtwino teibo chwng Tiprasa hinjaknai rok chubachu teibo manlaiano, salai wngkoi nailaiano hinwi rok wngkok khai ta, kha khlaio ta. Nini mung? Doino Bahadur Molsom. Tini no ang puila mano. Agere mama ko. Bagwi hambai khaiwi. Age maya. Age maya. Tak se norokni hamkhaiwi ribak kanano. Aswk. Nini mung khai? Jurdudon Molsom.